Uwi u khynroo uwa da im ja deiwa pynlang ya ki mar jet, ki mar sih na i thaw noh jhep wa tip kam i Marten wa em ha Shillong, da chah thlep u hei jhep ynne i step, hadien wa ur i jhep wa jrong kat u lum iwa da ban ya o. Uni u bru toh u da tip kam u Marshal Marwein, 30 snem, dang thooh ya o hadooh ynne i miet, tangwa ym pu ye u chem o neidaw wa da miet noh. Katkam i khana kiwa pynlang tiar lang, u Marshal da hiar u cha ka thaw wa chatri yow lai pynlang ya ki klong plastik wa ki tin jet, wat hawa da maham ki pra wa leh ya ini i kam neidaw wa kani ka thaw toh kawa tlot, wei ko dang dep ur ini wa dep. Da khana kiwa u Marshal ym ap u ya ini i maham ki, wei hadien wa hiar u da ur lut ki jhep wa da thlep ya o. Da khana ki leh wa mar ki jia ini, da pyntip ki cha kiwa pait ya ka Marten, wei neiliang ki pulit ka Mawlai Police Station, hadien wa tip ki ya ini wa jia da phah ki wut wut ya ki pulit yow yarap thooh ya uni u bru, tangwa hadooh kattæ ym pu em chem ya o hadien 6 kynta wa da thooh ya o.